Aswk norok bada bipoti rimani pore bo norok tini Bharatiya Janata Party no hamjagwi phaio. Tamoni bagwi? Karon chwng Bharatiya Janata Party ni soinik, chwng desh ni Yashaswi Pradhan Mantri Narendra Modi ji ni soinik. Karon o elakani bororok ang tini sai kwlango, gundagiri khlainai, mafiagiri khlainai, kebo rehai. Karon chwng sai mankha, tinini je jogdan sobhano kitingnai, o elaka borokni attiyo sojon supungnani thansa, o thansa Rajbarini poribarni benefit ni bagwi se o thansa, o thansa iro achukjak chini sohoj sorol Tiprasani bagwi o thansa ya. Thansani mung riwi Agartala ni Khumulwng ni rang twlangwi Shillong o building nok tisanani, Shillong o resort tisanani, Dubai o berainani, America o berainani, London o berainani. Abo si borokni target, Tiprasani unnoti borok kuno dino naiya. Karon dirgo 25 bosor CPM rok je babe durniti corruption khlai chini Tiprasano pichai khlai thangkha, sei ekei kaida tabuk Tipra Motha rok bo chini jati gotoni mung riwi nai, chini borok no bibranto khai orai porai swnamwi tongo. Abono khajang takhuk tei bukhuk song, norokni bagwi jodi kebo unnayan sankha hwnkhe chini MLA saheb se, madam se, Mukhyamantri no sanano, chini MLA madam se joto minister no sanano, norokni bagwi sannai sabo kebo kwrwi. Tini o elakani je MDC bo, bo jagao, o elakani Tipra Mothani neta netri rok bo jagao, kunu jaga kwrwi. Chini Mukhyamantri no jodi kebo sani kangkai, noni obhibhabok hisabe MLA se sani nai. Lama, twi, current, nok, school theke romwi joto jodi kebo rima kangkai, ekmatro Bharatiya Janata Party ni madhyome se. Otherwise, tei kuno party kwrwi. Karon Tipra Motha tabuk kirjagwi tongo. O 2026 ni je election o borok je mane 10 ta seat de mano sondeho tongo. Chwng le tabuk bo sai tongo. Chwng 28 ni 28 ta seat nanai. Chini sot sahos tongo. Karon chwng jonogonni bagwi samung khlaikha. Chwng kebono 12ta baji khlaiya. Biyang thaka, 6 tarikh o vote dire, 11 tarikh result, 10 tarikh result, 11 tarikh Greater Tipraland. O Greater Tipraland ni kok biyang thaka tabuk. Norok proshno khlai de. ADC ni chakri bo jagao. ADC ni police nijukti bo jagao. ADC 5 bosor tam khlai tong tabuk. O 5 bosor o sudu khutung baglai tonglai. Khutung bai je Tiprasani thinani hamnai. Khutung bai je hamnai sumni proshno borokno. Ekta supply rimaya, ekta Pradhan Mantri Awas Yojana rimaya, ekta nok rimaya, ekta lama rimaya, ekta school rimaya, ekta sasthyo poriseba rimaya, ekta Ayushman card rimaya. O party rok se chini Tiprasano mwthangna kok sao. O party abo tabuk Tipra Motha Tiprasani party liya. Tipra Motha tabuk abo Bangladesh Pakistan ni party se. O jaga tabuk sabo khochai kolok kolok borok se Tiprasani kok sao. Tipra Motha abo Tiprasa niti ya, abo tabuk mulla niti se. Abo tabuk tei kuno Tiprasa niti kwrwikha. O jaga tabuk thuruksa rok se Tiprasa hinwi sak sak gosu. এখন আমরা দেখতে পাই মুসলিমরাও নিজেরা তিপ্রাসা দাবি কইরা এডিসির নাগরিক হিসেবে তারা প্রায় কথা বলে। আমি মহারাজকে প্রশ্ন করতে চাই, আপনি না শুধু তিপ্রাসার জন্য কাজ করেন, আপনি না শুধু তিপ্রাসার জন্য আন্দোলন করেন, আপনার দাবি তো শুধু তিপ্রাসাদের নিয়ে, কিন্তু আপনার দলে আজকে যারা ভারতের ফ্ল্যাগ, পাকিস্তানের ফ্ল্যাগ দিয়ে এই নাগরিকরাও আজকে এই রাজ্যের কিভাবে আপনার দলের নেতা হইতে পারেন, কিভাবে আপনি সভাপতির দায়িত্ব দিতে পারেন? এখন তিপ্রাসার কাছে আপনার প্রশ্ন, কোথায় গেছেন আপনার গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড? কোথায় গেছেন আপনার পুলিশের চাকরি? কোথায় আমাদের কোটি কোটি টাকা দেওয়ার ডেভেলপমেন্ট? কোথায়? এই টাকা কি শুধু শিলংয়ে বিল্ডিং করার জন্য? এই টাকা কি শুধু লন্ডনে ঘোরার জন্য? এই টাকা কি শুধু আপনার পরিবারকে বেনিফিট দেওয়ার জন্য? এই টাকা সাধারণ জনজাতি মানুষের জন্য, এডিসির ডেভেলপমেন্টের জন্য। এই টাকাকে হিসাব দিতেই হবে। এই টাকার হিসাব এই 2026-এর নির্বাচনে আপনারে অক্ষরে অক্ষরে হিসাব দিতেই হবে। আর আমরা সবাই অক্ষরে অক্ষরে তার হিসাব জবাব চাই আমরা। Karon o elakano norok uansukya je thangnai 25 bosor CPM ni amalo o elakao kuno development de tong, norok sari tore tong, tore tong sari kwrwi. Kintu chini Bharatiya Janata Party ni sorkar 2018 phaimani pore chini manoniya bidhayika norokni bagwi jebabe chwng o agi Telemura rok omohai poribesh kusi nukya. tabuk norokni MLA ni chaitokmani madhyome hai ta chwng ani Paritosh da saiklangkha. Highway theke romwi, school building theke romwi, health infrastructure theke romwi, norokni joto sujog subida mana bagwi chini MLA madam norokni bagwi khajigwi tongo. Kintu bono karwi tei kebo khel khaijak o jagao. Bobo saima kamle, "আমি তো শুধু বাঙালি, আমি কেন ট্রাইবেলদের জন্য কাজ করব?" উনিও তো বলতে পারতো, উনিও তো ওনার জাতির জন্য কথা বলতে পারতো। Sade saiman sade. Saiman kamu na bile. Bo to saiman kamu bile. Kintu na, সবকা সাথ সবকা বিকাশ ni madhyome o rajyoni jati jonojati jotoni hamjakmungno bahai khe oikko bondhon ba khainai chini Tripura rajyono development khaimana bagwi bo chesta khai tongo. Bini soinik hisabe norok bono sohojogita ma khlainai. Khlaibainai bile? Khana khlaibaino? Joto pal khai yak tisa sadi. আজকে আমার সামনে ওনারা কথা দিয়েছেন, জীবন যতদিন আমাদের প্রাণ যাবে না, ততদিন আপনার সঙ্গে ওরা থাকবে। কথা দিয়েছেন আমার সামনে। কারণ একমাত্র সম্ভব chini Bharatiya Janata Party, Bharatiya Janata Party ni protyekta chini bidhayok theke bidhayika jotoni daitto elakani development khaina bagwi. Aboni bagwi bo development khai tongo. Kintu chini dophani bagwi kok sanai, jara tini maya kanna khlainai, borokni kuno uansukmani kwrwi. Karon Tripura rajyono, o ADC no ekta Bangladesh swnamna thangwi tongo, ekta mini Pakistan swnamna thangwi tongo. Chwng kuno dino ADC no Pakistan, Bangladesh swnam riya, swnam ribainai norok? Swnam, swnam rino? Swnam ribainai de? Chwng swnam riya. O Tripura rajyo jati jonojati joto bai se ekotritto bhabe se chwng sorkar agami dino chwng Khumulwngo bo swnamnai. Karon o Khumulwng keboni buphani sompoti ya, ei Khumulwng কারোর বাপের সম্পত্তি নয়, এই খুমুলুং তিপ্রাসাদের জন্য, এই খুমুলুং জাতি জনজাতি সকল অংশের মানুষের জন্য। Aboni bagwi chwng ma sanai, ang besi kok lok riliya, jehetu chini mananiya bidhayika tongo, norokni guardian, obhibhabok, bo norokni bagwi kok kwcharnai. Ang obono kaisa sanai, jara jati dophani bagwi vote sana phainai, borokno pachta proshno khlaidi. 5 bosoro norok koita benefit, koita development rimakha, khwtwng bade tamo rimankha hinwi simi swngdi. O khwtwng bo 2 nambare, painani thangwi bo 2 nambare, nijera nijera bulai tonglaio. Chairman se bangmani chairman, khwtwng bangmani bo kaisa committee ni chairman tongo phu. Sub zonal ni chairman khe chest chairman ya, khwtwng baknani chairman phaikhe se khwtwng bagwi manai phu. Abo bwswkmani kothok kok. Khwtwng committee rok chairman khe khwnakha norok kun dino? Khe khwnakha? Khwnaya. Tabo o Tipra Motha kai khwtwngni bo committee tongo phu. O khwtwngni chairman phaikhe se zonal chairman khwtwng bagwi mano phu. Bwswkmani kothok kok. Aboni takhuk tei bukhuk song. Norokno jara humki, norokno jara mane para para thangwi humki rinai. Borokno kok simi swngdi, 5 bosorni report card rini sadi. Tiprasani bagwi tamo khlaikha swngdi. Rimaya hwnkha khai nok sitwi parani riphrikdi borokno, nok sitwi. O 2026 o BJP sorkar Khumulwngo achugwi tongo. Abo jesuk kono bada riri, humki riri naragwi maya, naragwi maya abo tei kebo. Karon o 2026 Poddo Bubarni sorkar wngnai. O 2026 Modi Manik Saha ni netritwe Khumulwng achuknai sorkar. O chwngno kebo naragwi maliya. Norokno o duskini protekta VC, protekta ADC ni vote joto BJP ni yago thangpainai, joto BJP joy joy wngnai. O BJP ni no kebo boi togwi naragwi maya. BJP রে কেউ রুখে দাঁড়াতে পারবে না। যতই গুন্ডা আসুক, যতই মাফিয়া আসুক, আপনাদের জন্য একটাই ঠিকানা, সেটা হচ্ছে বিশালগড়ের সেন্ট্রাল জেল। সবাইকে ওইখানে আমরা এই ইলেকশনের পরে হিসাব সাথে আমরা জেলে পাঠাবো। Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, chini Bharatiya Janata Party ni bagwi chwng samung ma tangnai, joto pal khai bunai, koto borok koto norokno sikirito, phikung bukur borokni bo thik khai chwng tonnai. Baksa baksa sao gong, gong mwsarinai sao, chwngbo borokno mwkhra mwsarinai mwkhra. Mwkhra bahai khe mwsa saimang kanable, gongno to sohoje mwsari maya, kintu mwkhra le bazaro hai kham tamni khe kintu mwsao. Mwsai de, ei obosta thangwi tongo. Abo